Sa tá an áthas ar an fáilte mór chur rimpí nocht, Tá élíonn ag múna na Gaeilge de eilemóí fása le 24 bliain anuas agus tá blianta caite aici ag deara ábhar teagas agus sulabas do riachtanas ag fáilime. Bhí láthar tá si ag suire an teastas i múna na Gaeilge de eilemóí fása ar líne a lár ionad na Gaeilge Óscoil Bhanúd agus tá si ag tuairt faoi 8 uair taide san Oidicus chomh. So bé deis ceisna a chur ag an deire, Tá gona hinna múil is féidir leatsa élíonn tú héna chur nachis má tá tú an sin? Míle maithagat as san agus fáilte mhuar roimh gach aon duine a tháinig tróna in nuamh agus cinnte nachfuil sé éasca leis an méadradí atá siúlaigh daoine a bheith teacht ag freastal ar cheardlanna agus tá si go hálann an slua a eáil. Ní seisiún fada a bheith an sa, mar an spruc atá leis an seisiún ná go bhfuilm chun léirú beag thuairtíomh ar conas an siomhgréasáin Gaeilge don Naonra.ie conas é a úsáid chun cumasú a dhéanamh sa Gaeilge. Agus chun spléacha beag thuairtíomh, tuair mé spléacha beagtíomh ar an gúlra a bhain leis an túnscoilsa ar dúis, agus ina dhéasan an san tuair mé léisiú practicúil díomh ar conas a déatfá an siomh a úsáid chun cur ledacha Gaeilge. Hiigim go bhfuil meascáin i láthair a nacht idir a riine atá go thomláin lífa sa Gaeilge agus taithínam líontacha ar bheith múna i Naonra agus tíine eile atá an sa ar bhatha le fálamach conas feabhas a chur ar a go Gaeilge agus conas iad haon a chumasú i droas gur machchansa go méid an deisicha a bheith muíach agus iad i gabhar i Naonra. Sa tlí sin ar lí tá rách raam i gceist ach is tócha na daine gohfuil an siomh áirithe seo díre ortha na daine atá géireadh chur leis an Gaeilge atácha chun a bheith i gabhar i Naonra. Agus tuair mé míniú beagtíomh ar an gúlra a bhain leis an túnscadal sa. An aim a bhí leis ná cumasú sa Gaeilge de riine a bhí ag géireadh i le héad dhéanamh chun a bheith i gabhar i Naonra. Mar is sóiltí bhar fad is dócha bíonn sé deachar freastal ar chuairstatanga nuair a bhíonn tú gobar rithe agus cuairmí taileach agus mar sin ort. Agus bhí sé gceist chomá é sinna chuir san áirimh nuair bhí achmhaní tanga an nera. Agus chomá lei sin nach i gcónaí a ian an luas nó an levéal a bhíonn i gceist le pacáiste nó cuairstatanga de gachaon duine a bhí na freastal ar an gcuairsa san. So sa tlí sin bhí iirecht á dhéanamh cuiinmh ar lí chun achmhaní a chur fáil de riine a déta díist a dhéanamh ina gcuid ama hain gan a bheith freastal ar chuairsa a bheith siúil ag amar le nó lá ar le. Tu go cuairt ar roinnt Naonraí ar bhatha le taide chun fiochantar cadiad na múnlítanga a bhí tacht chun cín, agus fiachach ar na hachmhaní a bhí ar fáil hana hain, agus cuircha sinar ar le chéile an san le hólas maidir le gnéhead antanga a chohín dúthán de Alamóí Gaeilge i butaine agus de chainteoirí Gaeilge gandát. Agus an tura an san a bhí gceist ná go meach siomhgréasáin ann ina meach achmhaní féin tagaisc, ina meach rochtain ag daoine ortha ina gcuid ama hain, agus go bhíochta díist an fiochantar na hachmhaní ag am a iarn dómh hain. Agus go meach na trúracha a bhain leis na hachmhaní dáhangach an freastal ar an líon is mó daoine agus na daoine a bhí ag géireadh feabhas a chur ar a go Gaeilge. So críocht díriú ar sí mhuar dhéné an sa, an chiad chean ná stór focail, agus an dara rud an san ná na struchtúr tanga nó an ghramadach atá a tastáil sa chóhéics áirithe seo. Agus an san go meach béim ar le chomá le chur ar an bhairíocht nó ar na fuaimene atá táchtach don is don stór focail agus don is struchtúrí sin. Chun é sin ar fad i dhéanamh an san leis an stór focail ar dús sa críoch an stór focail a chur i láthair na mína a bheith a gúsáid an taobh trí bhean ap darb anam Quizlet.
Agus an bantáiste a bhain lei seo ná go raibh deis ann ní bháin stór focail a chur láthair, ach go meach seansaigh daoine an stór focail sin a chleachta agus a chleachta go rialta ina godama héin, agus go meach deis an díú ar chuirsaí faríochta chomá. Go minic an rud a Harlíonn le stór focail I ranganatanga nó I bacáistí tagaisc ná go nintar díoch iad a chur láthair, agus iad a ágant an san, cosú le gluais ar lí nó achfainn stór focail. Ach tá sé táchtach ó héamh na fálamma de go meach deis ann I gcónaí an stór focail sin ní bháin a bheith curtha I do láthair ach é chleachta agus sin an fág an airnach an cinenne dul le gléis cosú le Quizlet agus tuspáin méid díbhéh sin go practicúil ar bail. An darig né an san ná na structúrítanga agus an hramadach agus tá sé sin á chur a láthair sa siomh trí haspántais PowerPoint. Agus ins na taspántais sin tá cur láthair ar bhíorna ar letanga a éireann de chóthaigh san níonra, agus tá deis an cleachta I dhéanamh ar na rudaí sin, agus tá fuaim ag dal leis an go is smódómh chomá chun cleachta a dhéanamh ar chóirsaí faríochta. Chan an áíocht nó na fuimena a chleachta an san is alig tá sé sin fitte fuite trí ghinéthe ar fad an tíomh. Tá sé fitte fuite tríd na sleanna an PowerPoint, agus tá úsáid buinte as áráin atá iúnach don níonra chun na pointí tanga a chur I láthair. Agus tá fuaim ag dal leis na Quizlet chuma chun go méid deis ag daoine chun bhfuil deis an ord a tharint ar chóirsaí faríochta. Is tólam go bhfuil ar a leid trucha Quizlet ar fad ar fáil a bhainin leis an stór focail, tá timpeall trucha chur a láthair PowerPoint bunathe ar bhíorna tanga agus gramadaí, agus tá timpeall trucha cúd nó dahad árán as pacáistí agsúla I gceist chomá tríd an siomh. Tá na hárán ar fad ann chun ord a tharint ar bhíorna ar le tanga nó gnéthe ar le don bharíocht. Tá an tábhar rangathe is sé cín de héimeí, an chiad cheann ná an níonra agus fálam, agus úsátar é seach an stór focail agus structúrítanga a bhainin le crotanna, rudaí san níonra, bia, córamh, alíonn agus ag labhairt le grúpa a chur a láthair. Agus an páiste, faoi sin tá iadaí, persantachtaí, mothúcháin, an corp, sláinte agus ís. An san tá cuasaí cumarsáide, agus tá roinnt den ábhar a bhainin le feasachtanga nó structúraí istigh faoi seo, ag labhairt faoin náma tá thart, ag labhairt faoin náma tá le tacht, ag labhairt faoin saol léithúil, ag rá an malat rud, ag iarraigh rinne rud I dhéanamh ceistena agus sin an cean sin. Nádúir an san an chiad chean eile, agus faoi sin tá aimsir agus timpeallacht, rudaí a bhí na fás, míana na bliana, anamhathe, séasúir. Agus clán agus pobal, sin an chlán gan áras, a bheith mus a phobal, na puist agus na ról I agsúla atá mus a phobal, agus taistil. Tá ócádaí I gceist chomá agus an trí cín atá san faoin an stór focail ná an nullig, Ihe hána agus cuasaí ama nuair atá tú caint faoi ócádaí. So faoi na ranóga sin tá stór focail, tá gramadach agus tá cuasaí faríochta. Agus tá chané sin is stoppanis, agus tá fáilte rih éon cheist. Gachtain na carcalóir go dtí seo. Anamha. Carcalóir. So tá sé chomaithe go manis dul agus an siomh a oscailt agus tá spáintíomh conas I déach sibh an siomh sa úsáid chun ar bhathe le cumasú sa réige. Agus seo an siomh an sa. Agus tá me ghlacha leis mar a gluisim a bhallart bhfuil ga chéan duine ábalta é seo a dhiiscint. Tásúlagam go bhfuil. So ghlacha mé leis go bhfuil mar sin mar a gluisim a bhallart. So cíthe sibh an sa na ranóga go raibh sa caint ortha níos luathe. 1, 2, 3, 4. Tá sé cín I gceist ar fad. Agus ins na ranóga sa
tá fo ranóga mar a luig mé níos luathe. Agus chuir gás go dócamíist an ceann seo faoi anamhathe. Má clicálann tú stachan sa faoi anamhathe, mí nuaig siadit cad go dtíreach atá gceist sa ranóg seo. So sa ranóg seo tá ceiricín de chleachtaí stór focail, anamhathe óga, fehedí agus íonlathe. Agus geog tú trí chur láthair ina bléitar le gnéthe den chramadach atá curtha i ggóthaigs anamhathe. Agus tarlíonn sé go bead an tanamacail agus an móordathech agus an íormhír ín. Agus sin chun rudaí i dhéanamh beag cosú le catín agus buachalín agus gaurín agus mar sin de. So is stigan sa an san tá knappe i ngach ranóg a deir leat cóil na hacfaní. Agus nuair chlicálann tú stachan sa, mí nófar deis go dáhangach catá gceist leis an gur láthair seo. Agus seo an struchtúr tanga, an tanamacail, agus tá sé curtha i láthair anamhathe. So an aimimetá leis seo is dócha ná an chiire agus an bhó ach an téan agus mar sin de. Tá sé curtha láthair i bhfuirm aráin, agus an tarrán atá gceist luatar an bhó agus an chiire agus mar sin de, agus tarnítar ord ar cén fá go bhfuil sé sin i gceist. Agus tá an script don aránín beag an san, agus is féidir éisteach leis chomá. An san tarnítar ord ar an ramadach a bhainean leis na focail sin na hanamhathe. Ní nítar an cóthaigs agus catá gceist. Tugtar an pátrún agus curtar é i ggóthaigs anamhathe agus rudaí eile. Agus an san mí nítar cóthaigs na eile mar hampla haididil i Gaeilge agus gnéir tú an cat agus ach an bhó agus an idil agus an madra agus mar sin de. Agus an aimimetá lei seo ná ord a hairint ar na mír natanga i ggóthaigs an níonra go leanúnach. Agus an san tá cleachta le déanamh ag an duine héin, agus caithfidh an duine hénig an sin nuair a dtí a bhairt faoi dara. Agus an san fiochttar ar ocail eile commónta sa níonra, cosú le an tuisce agus an túl agus an bhábóg agus an tarrán agus mar sin de, agus beag léir agus an san ar cén fá go bhfuil siad amhlaigh. Tá tafada beag ag dul le anachid den na sleanán an san ó thaobh gur féidir leat na focail a chluisteáil i ggóthaigs, so tá tafada beag den na focail sin a gceist. Agus aránín beag eile a bhainean le cearcha chun deir a chur leis go mbaineann an téama le hanamhathe. So sin sampla don sais chur láthair atá gceist maidir le cuasaí struchtúr tanga. Ina dhéasan an san tá deis ag an duine atá ag fiachant ar an hacfaní seo Quizlet a dhéanamh a bhaineann leis an topic anamhathe. Clicálann tú ar an Quizlet. Agus an bantáist a bhaineann leis seo ná bhfuil cúpla slí agat chun é úsáid. Is féidir leat luaschartaí nó flashcards a úsáid. Is féidir leat na luaschartaí sin a bheith agat i Gaeilge a bháin, i míorla a bháin le pictiúr, nó le Gaeilge agus bíorla, agus taspáimid é sin ar bail. Tá tafada ag dul le gach ceann den na Quizlets, agus sa tlí sin tá tafada dianta ar uaim an ocail. Is féidir leat an tafada sin a chasamach gan áras, má smalat, agus nuair atá na focail curtha i láthair dit leis na luaschartaí nó na flashcards, tá timpeall 6 de chluichí agsúla gur féidir leat a immert leis na focail sin chun iad a halabhú. So bhuileann de aon duine a bheith buint úsáid as Quizlet an chiadród ba chóir dhéanamh ná dul isteach go dtí an áit a deir sé flashcards an seo. Agus an san nuair atá tú stigh flashcards is féidir leat dul tríd na focail. Ach, má tá tú géirigh an bíorla a chur a bhlach nó an Gaeilge a chur a bhlach nó cibéire é téann tú seach go dtí options. Agus is féidir leat options difriúla a bheith gat de gach ceann den na Quizlets. So sa chás seo, tá audio an
nó audio off. So is féidir audio a chasa amach. Istigan advanced audio options is féidir leat audio bíonart uaireanta an audio béarla a chasa amach. Mar tá fearraigh in a hagan isteach an seo le go a der na focail I méarla. So uaireanta bíonart iad san a chasa amach agus an ghaeilge chur siúl a náitetá an tafada dianta. An seo thuas answer with sin a bhfuil tú géir gaeilge nó béarla nó an dáchean. Má bhrúm se gaeilge an sa, gam le scéal. Bhí sé carta go an ceanna dhéanamh. So inis ní eice mé ach an focail gaeilge. So is fut hain atá I cibéáis fála mór tú is féidir leat é seo a thocrú I cibé slí a iirindit. So sa chás seo tám ag déanamh gaeilge agus béarla. Agus is féidir leat dul tríd na sleanáin sa tlí sin. An dara rád a dhéanann tú an san, ná is féidir leat dul isteach an seo an áidir sé learn. Agus tá cluichí is féidir leat a dhéimart an seo. Gam le scéal. Thorad ag an imithir an scáilán an seoram. Oh yeah. Agus an san denan tú tic a chur in sna háisina cearta an seo. Agus de réir a chéile is féidir leat má smalat is féidir leat réalt a chur leis na rudaí nachfuil a rólas agat nó na rudaí atá dacardit agus bheith teachtarás go dtí na cín sin má smalat. So an ladybird an seo an bhóin dé. Inis má smalat an san is féidir leat sais eile cluthe I dhéimart chun díú ar an bhocail scríofa. Agus scríonn tú na freagraí isteach sa bhosca. Sin rud eile is féidir leat a dhéanamh. Má hasíonmhacht dul céim eile an san is féidir leat iad a litrú a ríist agus seo scrúdú beag is féidir leat a dhéanamh ag an deire. Agus tá an scrúdú dianta I gúpla slí is féidir leat focail I scríomh nó is féidir leat matseáil a dhéanamh an seo. Mar sin. Agus tá ceistena multi-choice an san chuma. So fí ná a bheith duine críochnaithe le seo, beag na focail ar ólas go maithacha, agus tá an bhéim ar an gleachta ar an stór focail. So ní dír chur láthair a bháin atá gceist, so níl si cosú le glúis nó list a focail, tá tú déanamh rud ag an lo agus tá tú gobar lo. Seo an cluthe is fearr a hanín le daoine, agus seo an cluthe gravity agus so fecinn tú focail I titim ón éir agus bíonart an lag an ceart a chur isteach go tapig. So sin sampla don sais rud is féidir leat a dhéanamh le grúpa focail. Agus dispána mé cúpla sampla eile díomh san ar bail. Agus mar a dúirt is féidir leat fuaim a chasa ar siúl nó a chasa amach an seo. Inis, araslam go dtí an siomh an sin, so sin quizlet a bháin atá bunathe ar anamhathe. Tá cean eile, tá taspántas eile an sa a bhainean le aonlathe, ach tá sé á úsáid chun an mó ordatheach olra a bhíú I ggóhéics. Fiochan daoine ar an quizlet ar dús, agus an san tá árán beag an seo a dhíríonn ar éíní, codalígi, téigi cholle agus mar sin de. Agus dírítar ar cén fá gan airtar dúnagí, nó féchagí, nó téigi agus cadén rial go ddéireach atá ann. Tá fuaim ag dá leis chun cleachta a dhéanamh ar an bhuaim nua, agus tá sé seo a tachan cín ag taspántas eile ar bail chomá. Tá quizlet eile an seo ina bhfuil aonlathe, agus seo ceann a bhainean le anamhathe óga,
agus tá sé seo á úsáid chun an íon sin dhéanamh nó an diminutive. So tá quiz leis an ar dúis I ggur na henmhethe beaga, an sicín agus an puiscín agus an cuileán agus na henmhethe beaga sin. Agus an san fiochttar catín agus capelín agus gawanín agus madarín agus na radí sin a bheith an úsáid agat le páistí. Agus chuirtar a láthair an tarrán an madarín a rua, tá ceangailte lei sin, agus an béirín beag agus an cuileachín rua, agus tá an tarrán sin ann chun é sin a bhíú I ggóthaigs chuma. Agus an san tá na Quizlets eile a bhainean leis na téamaí anamhethe. So sin sampla don sais curchuige atá gceist ó thaobh go bhfuil an stórfocail agus na struchtúrí ceangailte le cóthaigs an néanra agus go bhfuil árán an úsáid chun cur leis an ggóthaigs sin. Arás an seo inis go dtí sampla eile agus ís, chunas leirt faoi ís leanaí. Agus gan áras chun leirt faoi an ís atá leanaí tá an focail bliain I gceist agus caithínse sin annacha dacreachtaí sa Ghaeilge an air tú 2 bhliain, 8 bhliain, 8 mbliana, 8 bliana, 3 bhliain, cad go díreach atá I gceist. So chun é sin dhéanamh an san tá 2 íseán beag an sa, tá beirt ag leirt faoi an ís atá a go páistí hain, seo Aoife agus Catriona. Agus más buan machine tá 4 páistí ag Catriona agus tá sí díreach ag rá cén ís atá na páistí, agus tá rud céanna árá ag Aoife. So tá sí sinna úsáid mar inchar. Agus an san cadidir sé éis le Catriona agus Aoife, agus scríb síos ís na báistí atá acu. Agus an san minítar an pátrún a bhainean leis, cad é an rial. Agus an san caitheann tú féin an san cleachta a dhéanamh, agus tána freagraí tucha sa tafada beag atá an seo sa chúne. Agus sin sampla de bhealach eile ina bhfuil pátrún teanga curtha I láthair. Ceann eile an san a bhainean le cuasaí teanga ná an ceann seo. Ceann eile donna dacreachtaí is coitianta a bhíon ag daoine ná cad éon difríocht idir se agus tá. Caitheanna úsáideann tú tá agus caitheanna úsáideann tú se. So tá an ceann sa dírithe ar tá agus níl. Tuisgur botún sais commónta go leor é. So tugtar samplaí an sa I ggóthaigs rudí a bheith faoi ag rá sa néanra. Agus tá fuaim ag dá leis agus tugtar dit ceistena agus freagraí agus caiid tú hain iarachta dhéanamh iad a ragart. Ach tá an tape script agus na freagraí tucha dit sa chiad sleanán eile. Agus tugtar dit an rial agus tá cleachta eile an san de ténig chomá. So sin sampla maidir le cáhfuil an bhéim ar chuid donna na dúláin tanga is mó sais hagan chan cín ó thaobh na Gaeilge de. Tá ceann eile an sin ceisna páiste. Seo ceann eile. Nar bhíonn tú ag leirt le leanaí go núsáideann tú formacha cosú le scélín beag agus leabharín nua agus áránín beag agus de bhrógíní agus nach maith an buachalín tú agus rudí mar sin. So minítar é sin I ggóthaigs árán agus tugtar go leor samplaí as na háráin sin agus cén bhaint atá sin le animnacha. Agus tá cur láthair eile I gceist an san ó thaobh conas a phléin tú le animnacha leanaí a chiomh agus a bhéamh agus a cheáin agus mar sin de agus conas an legan ceart den anim a úsáid sa tuisiúil garimach. Agus a ríist tá nó mat a bháin is animnacha
Tá sin seo. Tá na hanimnacha an tarrán sola matá an sin ná. Ó se rá aonín bheaga site ar an ground se é padidir se é pól imig leat a fadidir agus imig leat a fóil, tar ra se fadidir agus tar ra se fóil. Agus mínítar an cóhéics tá lei sin cadíon rial agus an san curtar é ggóhéics animnacha eile. Tá fuim a ríiste dal lei seo, mínítar an rial agus tugtar samplaí agus denan tú héin cleachta. Agus an san mínítar cén bhaintetáid se le grúpaí cosúla a cháde a thuismóirí a bhúntóirí agus má tú caint le grúpa teddies a bhéiríní mar hampla. Agus samplaí as árán a chatín chu raibh tú a réid agus so is sa clí sin a interplay leis an bhír áirithe sin don ramadach. So tá an pátrún cianna i gceist i ngach cean don a ranóga. Tá na Quizlets, na Harráin, na cur láthir maidir le cuasaí gramadí agus ins na cur láthir ar fad tá deis ag an duine an rud a chleachta iad hain. Seo an rud a bhís a roiintliv an sa. Now, bhís a géirige spáintíh, nar a bhrún tú an seo, feig an Quizlet, máidir sé leat pasach le chuirteach tá an pasachil an seo, níonra. Tá sé scríte an sin. Léime túisteach an sa, agus mar derm nádin derúd gur ní bháin siad na flashcards an chiadáis a chusnín tú, agus ina dhéag sin an san tá na cluichí se go léir bunathe ar na flashcards san. Agus is féidir leat é seo ar fad a bheith ar fáil agat ar do goháin i bhorm app.